Thailand does not officially recognize the refugee status as the country has not ratified the 1951 UN Refugee Convention. As such, all refugees without a proper travel documents are subject to arrest and detention. They will be treated as illegal aliens, and if they don't have any legal documents, they cannot get access to a certain level of welfare. Organizations helping these refugees are also facing limitations, a lack of human resources, and cannot facilitate food, healthcare, and accommodation provision to the refugees. The chief executive of the Sao Mae Sam Liep, Pongpipat Mi Benjamat, said that Thailand needs to be more open to well-experienced organizations in collaboration with the government agencies to help refugees appropriately. ก็ไม่มีองค์กรที่คือเหมือนกับคือองค์กรกลางที่จะต่อจากการจัดการเรื่องของหน่วยงานรัฐกับคือในพื้นที่อย่างเงี้ยเขาก็คือขาดคือการเข้าไปแก้ไขปัญหาในเรื่องการเตรียมความพร้อมหรือการช่วยเหลือเนี่ยเราอาจจะต้องดูในบริบทและคือสภาพปัญหาด้วยของแต่ละกลุ่มด้วย To help refugees systematically, human rights workers suggest that there is a need to bring refugees into the system. The Thai government should officially accept that the country does have refugees on paper and by law. Scrap the thought that Thailand is just a transit country, as many of them have been living in Thailand for generations now. To bring them into the system, it needs a top-down policy. The refugees should not be processed through the national screening mechanisms as illegal aliens, but rather as refugees who should be provided with humanitarian aid. ตัวพรบคนเข้าเมืองเนี่ยสำหรับอาจารย์เนี่ยเราคิดว่ามันเริ่มล้าสมัยแล้วล่ะว่าที่จริงมันมีความพยายามของนักวิชาการแล้วก็ของภาคประชาสังคมพยายามผลักดันให้มีการแก้ไขมีการปรับปรุงพรบคนเข้าเมืองให้มันทันสมัยมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้มันสอดคล้องกับกฎหมายใหม่ๆที่เรามีขึ้น An academic who has been doing research on Myanmar refugees also suggests that we see refugees as potential human resources who could contribute to economic growth. Once we start including them in a development plan, it will be easier for various factors to work with the issue. Pongpipat said, however, that diplomacy between Thailand and Myanmar alone is not enough, as sometimes the work of authorities and locals are not in alignment and jeopardizing life security, as some refugees are pushed back to their country when the situation remains unsafe. นอกจากคือความสัมพันธ์คือระดับรัฐบาลเนี่ยคือมันจะต้องมีความสัมพันธ์ทางการทูตในระดับพื้นที่ด้วยมันก็คือระดับชาวบ้านถ้าสมมติเกิดปัญหาเนี่ยมันจะมีการช่วยเหลือยังไงเพราะว่าคือกลุ่มประชากรพวกนี้ชุมชนชาวบ้านพวกนี้เนี่ยคือเหมือนคือเขาก็คือถูกปฏิเสธจากคือรัฐบาลกลางเหมือนกันแต่ว่าคือในทางปฏิบัติก็ยังมีการคืออ้างว่าคือสถานการณ์เนี่ยคือดีขึ้นแล้วก็คือสมควรที่คือจะสมัครใจกับถิ่นฐานอะไรเงี้ยแต่ที่จริงลึกๆก็คือมันทีคือชาวบ้านที่หนีมาเขาก็ยังไม่กล้าที่คือจะกลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่เดิมแล้วคือในระดับพื้นที่ก็คุณน่าจะมีอาจจะมีการผ่อนปรนบางอย่างทำให้คือกลุ่มผู้ลี้ภัยเนี่ยคือเขาจะได้ปลอดภัยจริงๆ When talking about urgent actions Thailand could take once the new government is formed, Dr. Siprapa suggests how ASEAN countries can join forces and start tackling this regional issue together. As ASEAN came up with a comprehensive action plan to tackle the Indochina refugee crisis a few decades ago, ASEAN's role definitely has potential in pushing the international community to help with the refugee issue. ประเทศในอาเซียนเนี่ยควรจะต้องมีเอกภาพในการที่จะผลักดันให้มันมีวาระเรื่องของการย้ายถิ่นจริงๆเพราะว่าขณะนี้มันไม่มีวาระเรื่องการย้ายถิ่นที่มีการพูดคุยกันอย่างเปิดเผยในอาเซียนแต่สิ่งที่อาเซียนจำเป็นต้องมีคือวาระร่วมกันที่จะพูดเรื่องของการย้ายถิ่นรวมถึงผู้ลี้ภัยปัจจุบันไม่ใช่วิกฤตที่มาจากประเทศเมียนมาเท่านั้นว่าที่จริงมันคือปัญหาของอาเซียนทั้งภูมิภาค Although this crisis demands Thailand's attention to address the root cause of displacements in the long run, the lives at hand are the first to be saved. There is a need for Thailand and the whole world to come together as a global community to call for basic human rights. And may we not forget that no one wants to leave their home or wants to be a refugee. This is not their choice. The situation made it their choice. Atikan Kunsaknan reporting for Thai PBS World.